Ŋäni nyaa yɛ. Ala gɔɔ kɔn ram mi ji̱th ti kɔn in te kä piny in duk. Kɛn läri ti ri̱i̱th thöpɛ kɛ kɛ kui̱da. Kɔn tämɛ ci lia̱a̱ cɛ te wanɔ kä kɔ. Ala kɔn ca nɛy göl piny ɛn tämɛ. Ruany i̱ jɔw mi bia liŋ. Ɛn tämɛ ca kɔ näk raan. Ram mi di̱i̱t mi te guäk gan. Mi yieen ɛ gaat. Ɛn tämɛ ca pär mi na̱k kɛ jɛ. Lär in dan in kulɛ wä kä yɛ. Ɛn ɣöö bia ŋa̱c ɣöö näk ɛ ciɛ man kɔn ni bär. Ɛn tämɛ la duɔ̱ɔ̱r a latkɛ bɛ kään ba wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kä li̱w na ŋa̱c kɛ jɛ. Tämɛ lia̱a̱ kä kɔn rɔm ɛ ji̱th cɛ cop. Kä kɔ ce̱tkɛ run tin ci wee kɛ wä. Mɛn mi ce̱tkɛ ɛn tämɛ. Ala ɣöö ca wur mi cɔal i̱ Nhial Lul. Ca näk kɛn ɛn ciek ɛ ruacɛ. Ɛn ciek däman. Man dhuaarɛ jaa piny cäŋɛ riet ciec ɛ luäŋ. Ɛn tämɛ gaat diaal ka piny. Kɛ ɣöö tin lätdɛ thil ram bikɛ lɔ luäŋ rɛy dhɔaar ɛmɛ. Ɛn ciɛ jiɛɛn thi̱n ɛ walɛ. Ruacni jiath lɔaac ɛn tämɛ. Ji̱n kumɛ. Ji̱n kumɛ Ethiopia kɛ ɣöö bi jɔw mɛ biɛ liŋ. Min näk nɛy kɔrɔ mɛ ji̱th mi man nɛy kä thirɛ dɛni. Kä Nuääri tin cɔal kɛ Nuääri ɛ ciöt kä mi cɔal i̱ Nuäär. Kä ji̱n kumɛ Ethiopia kumɛ gak nɛy ja̱a̱ni. Kä ŋu tɛɛkɛ lia̱a̱dɛ mɔ. Kɔn ci nɛy cia Kuoth. Ciekɛ nɛy diŋ ti kɔ̱kiɛn. Kä te nɛy tetdädu. Kä kɔn cakɛ ji̱ bi la̱a̱t duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth. Kɔn bakɛ pal kɛ ɣöö lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Bia ta̱a̱ŋdan in ruac kɛ jɔw bia liŋ. Kuat diaal in kɔn in te kɛ jɛ kɛɛl. Kuat diaal in kɔn in yieenɛ. Ca kä naŋ. Gua̱ndi̱t bä tin kɔn in ca naŋ kä jɛ. Ca naŋ yio̱w ti ki̱ni wäl bädäk. Ca kä naŋ kä jɛ. Ɛ ci ma kuat in kɔ̱kiɛn. Ciek ɛ ta̱a̱. Ca puɔn ca naŋ kä jɛ. Jɛn jɔw ruacɛ nɔmɔ kɛ ɣöö mi gak kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ka̱n nɛy nä ci lia̱a̱da cɛ ben. Tin la na̱kɛ nɛy. Cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ba wä gak kɛ ɣöö nɛy tin dee dɔ̱r jäl kä thiec ciöt kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛn ɛmɔ kä ji̱n kumɛ Ethiopia. Ala ɣöö kɔn ca kɔ guic ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ɛ lɔcdɛ cɛ. Kɔ mi riaw nɛy kɔn rɔmɛ ji̱th kä lar jɛ nɛy ti kɔn nak kɛ rɔmɛ ji̱th i̱ kɛ ŋa̱a̱ni ji̱ tɛɛrɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɔn rɔmɛ ji̱th. Kɔ kɔn gaat. Ɛŋa dee nɛy te tɛɛr kɛ jɛ mɔ? Kɔn näk nɛy bär. Gua̱ndi̱t näk ɛ bär. Ɛldɛ näk ɛ bär. Mac kɔn näk ɛ bär. Lät Kuɔth näk ɛ bär. Ram mi di̱i̱t kä kɔn Nuääri näk ɛ bär kä kɔn rɔmɛ ji̱th. Tämɛ ruacni jiath lɔaac kɛ ɣöö bia liŋ. Yɛn nɛy ti kɔn in ka̱pɛ Ethiopia jɔw mɛ bia liŋ. Ɛ la kuäär in te wi̱c guämɛ min tekɛ kɔ kɛɛl kä piny in duŋ mi ken ɛ thöp. Ɛ jɛn lär cia liŋ. Ɛ jɛn cia liŋ kuäär in käp yi in käp rɔmɛ ji̱th. Mi ken ɛ ka̱m yɛ ɛ jɛn jɔwdɛ nɔmɔ. Kɛn in kɔn ca naŋ ca puɔn naŋ kɛ yio̱w ti ki̱ni wäl bädäk. Kän tämɛ bunɛ cuŋä kä ninɛ cuŋä. Nin kɛ thi̱n kä but kɛ thi̱n. Ɛŋu gak kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu gak kɛ lia̱a̱dɛ mɔ? Kɔn nɛy ti thiɛ buɔ̱m. Yɛn kum ɛn tekä Ethiopia guɛyɛ kɔ. Kɔn kɛmni ɛ guäändiɛn bi nɛy wä thi̱n ɔ kä gak kɛ lia̱a̱dɛ ca lia̱a̱dɛ thöp. Ɛŋu? Kɔn ci lia̱a̱ ben kä kɔn. Ɛ la ɣöö Nuäär la li̱w ɛ kɛɛl cuɔt lia̱a̱dä. A ca gak ɛ kumɛ Ethiopia guɛyɛ jɛ yɛn nɛy ti kɔn in la Nuääri. Ɛ jɛn guäär dee ruacdä cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in rɛl rɔɔdɛ. Bä gɔaa mi dee lar yɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ci nɛy diaal bia nɛm liŋ ti. Kɔn ji̱ wec in cɔal Panyiduk. Ca dee riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ. Kɔn ci nɛy kɛ ta̱a̱n tekɛ kɔm. Mi la kɔm anakɛ. Cɛ dee jiök wä näk ɛmɔ ɛn kɔm. Kä ciɛ man ni kɔm ca yɛ dee mi thiec kɛn ni wä näk dämaar ɛmɔ. Jɛn ta̱a̱ nɛy te ŋɔ Panyiduk wanɛ mɛ kä kɔ. Kɔn ji̱ Panyiduk. Wä kɔn cakɔ ga̱a̱c ɛ puc. But lia̱a̱ni ciaŋ wäär kɛ cäŋ däär. Thil gua̱a̱m mi ci raan li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱m wakɔ thi̱n kä thil kɛ buɔ̱m dee nɛy tɛɛr ko̱r. Bia ŋa̱c ɣöö mi näk kɔ walɛ yɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci nɛy diaal bia nɛm ŋa̱c ti. Mi näk kɔ. Ɛŋu ca na woc ɔ wä li̱w na thi̱n ciaŋ wä cäŋ däär ɔ. Nɛy ni kɔn jɛn ji̱ UN ci kɔn ni wi̱i̱ wanɛ mɛ ciɛ ji̱ UN in ti wi̱ni mi. Kɛ ɣöö mi näk nɛy ɛ duundun. Kɔ duŋ ciak kɔ ɣöth denɛ wä li̱w kui̱ mi kɔn diaal kɛɛl. Ci nɛy dee li̱w kɛ wäär kɛ cäŋ däär. Ɛ wec kä Panyiduk. Kɛ liɛn a li̱w kɛ kɔm. Kä thilɛ mi thiec kɔ. Mi thiec kɛ na bala ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn kä rɔ̱dun na rɔ̱dun tɔ. Nɔmɔ da̱a̱ thuɔ̱ɔ̱p pi̱c gaa. Kɔ yɛn a lar a yɛn nɔmɔ. Ɛn cɔl a Jɔ̱ɔ̱n Gatwec Li̱c yɛn a lar a yɛn nɔmɔ. Ɣän ciek in ruac cia lät rɔ bek in Nyakuɔth Puɔl. Kɛ riet kɔn den ɛ pek thi̱n in tɔ̱rɔ. Ɛ jɛn lär in wä kä yɛn ɛmɔ. Lɔcdun jiɛth gan ma kɔn bakɛ riaw. Te mi cɛ nɛy go̱l kä diaal. Jɛn gua̱a̱n den ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛnɔm. Gɔaa min dee nyɔk mi lat yɛ yɛn i̱ din te kä live. Ki yɛn wä diaal te guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy da̱ŋ rɛl in ci ruac kɛ kɛn nɛy tin la ci man ran in ci jiɛɛn. Mi tëëkɛ mi kin liŋ gɔaa kiɛ tëëkɛ mi ka̱n lar kɛ gua̱a̱dɛ ɣöö ŋu lo̱c nath kɛ mi jiɛthkɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi luɔ̱ŋ kɛ ruac kɛ jɛ. Min go̱o̱rkɛ kä lat kɛ jiɛk lɔc nath ɛlɔ̱ŋ ɣöö gua̱a̱th ɛ te nath thi̱n ɛ rɛy puɔl. Mi thilɛ mi dee raan ɛ luäŋ kɛ lätni go̱lä kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee raan wä kɛ jɛ. Min go̱o̱rkɛ kä yɛ yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɣöö bia cuɔ̱c cuc kɛ refugees in te kä Panyiduk bia ja cupɛ gua̱nh tin kɔ̱ŋ tin dee riɛkdiɛn dee ma luäk thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca ciaŋ mi ci bɛc kɛ ɣöö cä lɛ la duɔ̱ɔ̱p in la raan wee näk rɛy duaar kɛ ɣöö mi wa raan näk rɛy duaar dee guic ci ja̱l raan jiäk. Ba raan bɛ näk rɛy duëël in la duëëlɛ min tɔ̱ jɛ thi̱n. Duŋ mi lɛl kɛ la jiɛn kä refugee bä ɛ bikɛ wä gua̱a̱th in te bär thi̱n bakɛ wä näk is okay dee guic ji̱ wa dɛm ni na. Kɛn bakɛ bɛ näk rɛy duël ikiɛn gua̱th tɔ̱ɔ̱cni tin tɔ̱ɔ̱c na thi̱n. Mi nyuuth wä kɔn kui̱cni rɔ̱ kä reason in nak ni bär. Kui̱cni min go̱o̱r ni kɛ kɛ. Mun bä ci ɣöönh ni thi̱n ni ɣööŋ ni kɛ ti de kumɛ Ethiopia kɛɛl kɛnɛ UN wä bakɛ nyuur wanɛ mɛ. Mi tiekɛ mi dee ni bä näk kui̱cni kumɛ min go̱o̱r ni yɛ ɛn dee ni lar jɛ bakɛ te rɛy wec mɛ. Ɛni yɛn Nuääri tin kɔ̱kiɛn kiɛ yɛ refugee tin kɔ̱kiɛn te gua̱nh tin kɔ̱kiɛn. Luakä nɛy kɛ pa̱r a pa̱r kɛ nɛy kɔn ji̱ kɛm Panyiduk. Kɛ ɣöö duunda ca riɛk ci nɛy jek ɛ riɛk. Kɛ ɣöö tin diaal in latkɛ kɛn nɛy rɔ ŋäc kɛ ɣöö ci nɛy in bɔl thi̱n kiɛ kɛn nɛy rɔ ŋäc kɛ ɣöö te nɛy rɛydiɛn. Ɛ kɔn nyuun nɛy kɛ kɔr refugee ti thilɛ mi naŋ nɛy kä tin latkɛ ji̱ Ethiopia. Ɛn walɛ cɛ jɔɔc i̱ kiɛ rɛy tëëkä ciɛŋäda cɛ jɔɔc i̱ te nɛy rɛy kä tin latkɛ rɛy kä Ethiopia wanɛ mɛ. Ɛnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ni mëë cɛ jɔɔc i̱ ci riɛk ɛmɔ tuɔɔk nyuun nɛy kɛ nyuur a bi nɛy kɛ biɛtdä. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc i̱ ba nɛy ben kɔ̱kiɛn i̱ ce̱tkɛ ley ba nɛy ben näk rɛy tecni kɔ. Ca duɔɔp riak kɛnɛ kuak diaal a kɔak riɛk bä ca kɛ gäk ci nɛy ŋot kɛ mi bi nɛy te nɛy rɛy dho̱ri kɔ. Cɛ ŋot bä mɛn cɛ jɔɔc i̱ cikɛ kɔn i̱ ti go̱o̱r jɛ bakɛ wä rɛɛk. Cɛ ŋot ba nɛy ben go̱o̱r ni rɛy tecni kɔ. Ɛ kɔn i̱ ŋu näk kɛ nɛy ɔ kä kɛ kɔr refugee ti nyuur kɛ nyuuriɛn lim nɛy ni kuɛn amɛn kam kɛ nɛy UN. Bakɛ nyuur kɛ jɛ thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä ram mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛ jɛn dee math nɛy tin ci ruac kɛn ci man ran ɛn ci yiet jiɛn ɛn nak thiaŋ kɛ wäär kɛ wä kit mi cɛ thaw wäär. Ɛnɔ. Kɛ duɔɔp ɛmɔ ɛ jɛ riet in dee ni lar yɛ. Ma di luäŋ kɛ lat ɛ ji̱ ram mɔ ma di luäŋ ni ji̱ Panyiduk kɛ lat ɔ kä di lar kɛ jɔwdu mi dee liŋ gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Ɔn ɛ di rɛ ɔn di rɛ luäŋ kɛ lat. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in dee ni thom yɛ riet diaal in ca lat mi tëëkɛ mi kin liŋ thi̱n. Ma lec ca kɛ lat kɛ lɔc jiɛth a lɔc.